Tamo zo mi pite itong mutong tomyom na tek panina dan kintek dingin ng lamening kay kapin nalen he. Tunina public voice television, Zolin voice television le, Zolin voice host panina tunina tukala ding news polhat ang kaunting morning. News khat na tul ni le som ni le ni December kha som le kong ni jing sang nai som le khale mene som nga ki mina zogam tedim copy ke ya sezang khwa ung na bulu gal kap te le PDF zolen le CDM sin ke polina SSC te to lang ni ki kam na nai ni wal sung hi chi thu ki za hi abai sa December kha som le nga ni sunol lamina tenim panina ung na bulu khalaya ni chaku ga kap te mi som mi kim sezang khwa a sangin sunga gia kwa khomi te ni savan pol kha dong lak sa ku hi chi hi langni ki kam na ung na bulu ga kap te asia liam pol khat nung kin ki kwa sezang khomi pasal khat jong liamina mi pi ga kap te lampanina aliam abai loina chidam takina gya phote zon ke khechi PDF zolen makai te lampanina zak sakna nei wi news ni na December kha somli ni zogam matupi khopi ungna bulu ga kap te len panina ga kap thum abanu toina ta khiawa December kha somle ku ni lamina bongpra ji de khon ge a kiman ki hi chi khomi te khadi ken na matupi khopi ungna bulu ga kap te na lampi te kha kap che pena zong ke ku hi che he ata khe ga kap thum te amar ki zo na hang pen kam sung lampi athelo na hang hi ding hi chin matupi khomi khatin ken hi to ga kap thum te amar khe zo chang in ungna bulu te ina lampi te hong ke ku hi che news thum na ungna bulu khit tu mi le som mi le ni November kha dong zogam bu phoma EAO le SSC ki ka mi pi ka kap le SSC ki ka thau toy te ki kam na zanga le som kwal ni ve sang tom zalo ding piang hi chi na ISP Myanmar ina December kha som ni le thum ni tang ko hi mendat khwama za le som ni le nga wa ki kam na piang in atam pe nei hi to bana wa leng zangina ki kam na som thum le thum ve wal omel e te gam tam na palen wa wam sunga som ni le sagi ve piang in atam pe nei hi to bana in tu le za le som sagi le nga wa ki hal tu ma atam pen tran tlang hi na in tu le som le khat sang tom zalo kam tum hi chi hi kam boi na hang to kaw tai dong to mi pi tu som ko le zanga le som nga bang pha hi kha khuwa ma mi pi tu som dum le tu nga wa ga tai no ma atam pe na hi hi India kam Mizoram ka tai na akibu mi pi tu som li wal pha hi china ISP Myanmar i tam ko na sunga khel hi news lina dong san su chi tunga mo sak na te sung panin achial lai agri lai sa mu phet teng yu upadi to thuki bol na nam nga te December kha som ni le ko mi na pe ding china thukhen jun to kinai lam te ina ge lu hi mo kai thuak te lam panina apwa ko tin dun de tetti ninga lak panina atop na pen khat December kha som ni na kisit khin hi to hi manina hong tung ding yong chenga alang ni to panina apita chaule chet piak ding thukhen zum pan na khen ta u hi apita chaule chet le thukhen ding yong ching ni bek chan lai manina amu khem pe man ta ding hi chi na thukhen zum to kinai lam te na ge ni tu lai ta kin athok khak mu te pen agri lai sa mu phet teng yu upari pom ma nga sa nga to thuki bol na nam nga pha hi amyu ta ta ba wa be an de sa ya si man khan khwai mu committee yan pung wai to dong hu na sem na te sem na ding na helicopter le na kom na vai te tung to ne na SSC na mo kai hi dong san su chin helicopter le na kom na vai te a set ding sep zia bangina akise mai manina ama tunga mo na omlo hi chi na November kha som ni le som ni le thum ni zum huna ama ngiatin gen khia hi som sagi le kum get apha dong san su chi pen amu som le nga to thu akibol hi tua sum panina amu som le li ading ina
ของกลุ่มซอมนี่และกลุ่มกุกกิเคคินเฮอาเจียนลายอมุงอาแต่เป็นนิพิโดทองอินซุมปนะทุกเห็นซุมาอากิสิตไอดองซันสุจิตุงะพิดานอัทักโตมอสังนาเตนัสเซตกินโชจานาเลอามาอากิบันทุมาโลปียาอากิมันเข้มเปอสวตาเก่งนาดิงนะUN และนายงานตะกาอัตายงวยปานินะเมียนุเฮnews nga na SSC na gamwaya thongke te si dan piang na omnol lo na ding na khau takin kham ding EU Asian makai te tonga National Unity Government ina ngen hi December kha somleli ni a kikip sak EU Asian tokun tokikum na pulang na tunga National Unity Government in ngai sun na pen December kha somle ko ni pula khiat na a ichibangin genu hi tulmi le somni le ni kum July kha sungina se music chang ta gaung song ujimi a kepan democracy te chalo sha tu mi le te SSC na thuma lo pi na atha na u EU le Asian makai te na South China Asian President E Special Envoy pen kipo na tuam te to hoi takin kimu ki ho sakin kimwan na lam ki ding yen na te pen attackin alam ding hiloina ji pare achellet te kiloina chian lai hi chi na NUGE pula khian na a ke ni pula ta SSC te in upadi me aji po achi ni pula na pen EU Asian makai te lampanina het khian ding le LNC azwak te tunga khak tan na te ke pan SSC na kamwai athong ke te atha theino lo na ding in na setakena phia pyak ding ke sam hi chi na NUG in gen hi EU Asian te tangko na a Myanmar gam songa ngong tat na khol pa na ding gam vai athong ke khem pe kha king na ding le lu da chin sa na mu hu na te te dan na omloi na hoi takin piak zo na ding in nget na te kam wa ku hi chi na NUG in gen hi ayang na National Unity Government pen tayawan kumpe in thukim na swa sak na om nai loina SSC in tul ni le SSC te in tul ni le som ni le thunga election boarding han jam na te jong khak tan ding ki sam hi chin NUG in gen hi NUG in EU le Asian in asset ding azani in han jam na te kipol khomin same khom ding hi chin jong gen hiနိုင်ငံရေးအကျဉ်းသားများကိုဆောင်ရှောက်ရေးအသင်း AAPP ina pula khian na December kha som la ko ni dong revolution hangin si dan akipehin in thong songa akike mi som ko le sagi omta hi chi na ki the hi thelo kalin si dan ki pia myet kwe tati myet kwe te dan chamat khaya tu mi som li le ni om hi manin si dan ki pia avek pi na za le som thum le ko phata hi chi na AAPP na pula khia hi news guna Myanmar gama COVID-19 na le ukna bulu hangena kamupi alangkin zong khalin chimo hi chi na United Nation na pula na ne yu hi to aphaza pe nidang to te na azani bang khang to kammi te million som ni lenga in to kha u hi chi na UN project pi zum panina thune khatina December kha som lenga ni press conference a ken khia hi to teng pen UNDP na pula hi ya to teng pen UNDP e pula na hi ya tu lai ta kena UNDP in tu ni le som ni le khat ukna bulu khit pan ke pan tong ukna bulu khit pan ke pan dong tong mi pi million khat kianga hu na pekhin u hi chi hi ong pai ding kum ni sungin million sa gitong hu na piak ding na ge ke gel hi chi na UNDP na pulang na ni hi news sagina karini kam prusu khopi khanglam a ong na bulu ga kap te i na amat seli tan min sit li chen yi sang i kalvil na muna Macrosi zakhan pen currently army KA makai na to mi pi ga kapte ki pol khomena December khani kwani na jingsang vakabua SSC ga kapte atom pen mi kwa si uhi chi na KA lampani na tangko na ni uhi amasali tanmin sit li chin yi sang in pen ga kapte na tu mi le som kumina Macrosi loja tolku khoten ne sa ne sa te le tang eka tu ni le sa sagi fal lak sakina
alamu ai karini gam sunga ungna bulu ga kap te le mi pi te sunga ungna bulu ga kap le mi pi ga kap karini ga kap te ho karini ga kap hon te nisim thialina ki ka na omena December kha som na thum ni zong ti mo su kam huam san pya chau mai le betling khwa lam a zuan ssa ga kap te le mi pi ga kap te KNDF te ki kam na thum ve pi anga ka ssa ga kap te som thum kim liam hi chi na KNDF lam pa ne na pura ko hi to khi zo ssa ga kap te thau pi to akam na hang na khomi te khatin si lo hi chi hi News Gana Kachin Independent Army KIA Phongpi Pen SAC ka kapte in December kha som na sagi ni pan som ni sum kalvan leng zangena bom khial le thau pi to kamna nei den uhi chi in sai mai khomite in gen hi KIO thu jak sam na lam to ki sai thu ni umuji no bu igen na SAC ka kapte na mun kilai na tawan piak na hangun hibang ina akapu hi chi hi ke te phol pi Laiza Kopia, October Hasom Tumni, Galvan Lengni, Minnesom Li Val Sodin, Alen Hit Zo, Tau Pito Zong, Kapu Hichi in Komite Genuhi, October Hasom Nilatom Nina, Kachin Gampakan Huama, Anang Pa Hua Kibol Gayote, Kumchin Poya, Van Lento Bum. Akhenna hanguna mipi songukbal sin tampi pi liamuhi news kwana kum khatsung illelo tai sana gal tai om dongtong mipi lungsim chidamna bulpuina December khasom na kwani le somni ni na refugee camp committee te makai na to karini gamsung timosu khopi huam gal tai dongtok mi te omna sang in khara Christmas boy kibol sak hi ani masa kimol na tom kine ani ni na ngi na lam na kidem na le kimol na tom jong kine pi hi chi na currently tuni por khating gen hi currently dong tok te sang ka na sang ina sang na pang zani wal oma lai tan middle class dong chang ki kai the hi chi hi currently gam sunga tukum December kha Christmas hun sung tangina ki pol na tom mina dong mi pi te lung sim chidam na bulpui na mun tom ma Christmas pol boy saku ai tua boy te chidam na to ki sai ki bol na pumpi chidam na ding na thaza piang na le lung sim thap piang na te bol saku chi thu ki za hi news som na ka kap te na buluk mian bang kam mai boy na hamsat na to ki sai thai kumpi na gamveng pol khat samina information thu ki kum na khat December kha som ni le ni na bolu hi tu ki kum na sunga SSC te kamdang vai sai thunei o wana mong lun makai na anung zui pol khat jong kel wi chi thu media te pol khatin ki gel hi un sunga Laos Cambodia le Vietnam ki helwa Malaysia Philippines Indonesia Singapore Asian gam thupi te ki helwi news som la khatna haksan na tom hangin mi pi lama ading khia zo nai lo ka kap te le ukna bulu khut noya kumpina sem te na mi pi to ki pola tukan semina revolution sunga ki hel zo lo mi pi te to ki pola tukan semin revolution sunga a ki hel zo na ding National Unity Government NUG na December kha som ni na samna thu pula ku hi mi pi thu pok te lampanina akipula thu te wan patna tung tonin pa toina jong ki pe ding hi chi hi mi pi thu pok sem na sep thek na ding amasa pen NUG Ministry of Defense to izom na boling kisam hi revolution na sem na thaha na le galwaya hong khan sem ma bangin thule la kai khom na jong hong ki sam sem ma haksan na to am tom hangena mi pi lama ading khia zo nai lo por khat te jong thu hong po ku hi chi na NUG in gen hi tu po te to ki sai NUG in tang ko na revolution sung teng le revolution aman khit dong in NUG Ministry of Defense kep na noi tu po te ki kip sak ding hampan na tom zong the ding hi chi yu hi NUG kai khom na ukna bulu khida ke pan khasom ni le kha khasungina CDM alut palik le ka tu som le tu ni wa pakhin hi chi hi news som le ni na
Myanmar gam to kisai UN Security Council ina khen tan na u thu to kisain a khen tan na tung tonin Americanin lungkim pina le muang na thu American Foreign Affairs ina December kha American Foreign Affairs December kha som nil khanina pula ku hi to thu in ngong tat na to kisai khol the na ding Asian to khun Asian to kim nan nam nga te amal langin sep khian zon na ding le Myanmar gam mi te vote to pit sim sak na ding chi hi to ba na human rights le humanitarian swaya hu na pan pi na to tan om lo ina yak the na ding le thu man lo pi ya ki man mi te swa tak sak thu man lo pi ya ki man mi te swa tak sak na ding thu te jong kel hi UN Security Council ina a khen ta u thu hang ina SAC in kam mi te tunga tat sen na ngong tan na tampi panina a khol the na ding un vai thu pi hom nai hi chi in American Foreign Affairs in a gen hi bang thu khen tan na pen tu kha jakwa som ni le get kum Myanmar gam so tak na nga khit Myanmar gam vai to kisai UN Security Council ina a khat ve khen tan na ai Myanmar gam vai UNSC thu khen tan na vo piang na a Russia China le India ina thu kem pi na vo pelo hi UN Security Council ina Myanmar gam vai ai thu kem tan na to kisai NUG in zong lungdam na le thu kem na ba na ni dang sangin amui bun zo na sem na atang tun the na ding ong na buru ka kap SAC tunga thu pia a vai hom the na ding UN a Myanmar gam palai asem u cho mu thonin pula khi tu kala ding news kong tang ko ding to ta hin te mai kala kim ni yom na jata lungdam bo non te ke tam the ding ina to pa tu bang ta hen